Il voulait changer les couleurs du temps, changer les couleurs du monde. Guy Béart a été interrompu dans ce vaste projet. Le chanteur, monument de la chanson française, s'est éteint à l'âge de 85 ans. Amoureux du verbe, auteur de plus de 200 chansons, dont la célèbre Eau vive, apprise par des générations entières d'écoliers, il avait fait ses adieux à la scène en janvier dernier. Un de ses tubes s'intitule « Il n'y a plus d'après », un titre aujourd'hui tristement à propos. La France n'hésitera pas à rétablir le contrôle aux frontières comme vient de le faire l'Allemagne. C'est ce qu'a affirmé Manuel Valls devant l'Assemblée en évoquant la question des migrants. Le Premier ministre a de nouveau plaidé pour une meilleure coopération européenne et des frontières extérieures de l'Union qui soient tenues. En outre, 900 postes vont être créés dans les forces de l'ordre pour lutter contre l'immigration irrégulière. C'est l'un des principaux trafics de drogue des quartiers nord de Marseille. Le procès des dirigeants présumés d'un réseau de la cité de la Castellane s'est ouvert. Également dans le box, une cohorte de petites mains, du guetteur à la nourrice, le nom donné à ceux qui gardent la drogue chez eux. Il a fallu 3 ans d'enquête pour démanteler ce trafic très juteux, plusieurs dizaines de milliers d'euros par an. Fin du procès attendue début octobre. Dénouement heureux pour un homme d'affaires français séquestré pendant presque 2 mois, notamment à Marbella en Espagne. Désormais aux mains de la police, ses ravisseurs, tous français, lui avaient extorqué 1,3 million d'euros. L'alerte est venue des banques à la suite d'opérations jugées atypiques. Fan de rugby, vous n'avez pas la berlue, c'est bien John Alomou qui est en train de faire un haka sur ce trottoir de Londres. Mais pas de fausse joie, l'ancienne star des All Blacks ne sera pas au générique de la Coupe du Monde qui débute vendredi en Angleterre. Il s'agit là d'un simple événement promotionnel. L'occasion de se souvenir qu'il y a tout juste 20 ans, le phénomène Lomou faisait trembler la planète rugby.